Nyob zoo, yog leej twg los txog ntawm no lawm, thov qee lub sij hawm los nrog kuv noog kuv tus niam laus zaj dab neeg ib pliag. Nco qab ntsoov nias like nias share, nias lub tswb pub rau kuv tus niam laus ua tus tham thiab nawb. Zaj dab neeg no tu siab kawg, tu siab thiab zoo siab nrog thiab nawb. Cov viv ncaus, kuv hais tsis meej txhua txhua leej txhua tus nawb. Kuv zaj dab neeg no ces kuv thov caw rau mej cov niam tsev los nrog kuv noog pib ua ke saib mus txog thaum kawg seb zoo li cas na yom. Tsam tsis zoo los thov mej txhua leej txhua tus cov niam tsev zam lub txim pub rau kuv os. Kuv yeej nyuam xyuam hais xwb, hais tsis tau zoo los xob xav cas nawb. Thaum uas muaj ob kwv tij, ces naj hmo naj hmo mus ua si lawm, ces nyias hab nyias yam khoom ces hais tias sib sib ua phooj ywg zoo zoo na, ua phooj ywg zoo ces mus ua si. Muaj ib hmo ces mus ua ua num los txog ces nkees nkees es nyias tas nyias tsis mus ua si no na, nyias tsis mus tham hluas nkauj lawm. Tiam sis mas nyias yam khoom tas, tij laug, koj tsis mus ces ntshe kuv nyob tsis tau kuv yuav mus. Es koj nkees ces koj so, koj so es kuv mus, nyob kiag hmo li tsis mus. Yam khoom mus lauj, tus me kwv mus ces me kwv mus tau peb hmos tsis ua cas ces me kwv tas, tij laug, yog koj nkees ces koj nyob es kuv mus, es kuv mus kuv los tub tau lawm, koj tsis mus los tsis ua cas kuv mus kuv, koj tsis mus los kuv mus kuv xwb tsis ua cas. Ces tus tij laug txawm hais tus me kwv tas, me kwv, es koj tsis yuav kuv mus, koj mus koj es koj tham tau hluas nkauj hab. Tij laug, koj tsis nrog kuv mus kuv tham tau kawg. Yog ua li ces koj mus koj es kuv so, kuv tsis mus, kuv mus nrog koj mus tau hmo no tub tsis tau dab tsi. Es koj mus yog koj mus nqis xwb, kuv tsis mus nqis kuv tsis mus no na. Ces tas, me kwv na, kuv nrog koj mus los kuv ua koj luag xwb, kuv mus thaiv koj yoov thaiv koj cua ub kuv mas tu sab kawg nkaus li. Kuv tsis nrog koj mus las, yog koj mus tau hluas nkauj es koj zoo sab npaum koj ces koj mus koj, kuv tsis mus lawm. Na tij laug hais me kwv li hov na, ces me kwv txawm mus lauj, me kwv tu sab ces me kwv yeej ua tsuag tsuag mov noj ces me kwv npaj ntxuv ntxuv mus lauj. Ces me kwv mus txog tom kev lauj, ua cas pum Suav lawv ib pab twm los txog tom kev hab. Ces Suav txawm hais tas, koj muab ntsis me kwv, koj tuaj ntxuv luaj dag no. Ces me kwv txawm hais tas, kuv nam tij laug tsis kam nrog kuv mus tham hluas nkauj, kuv mus tham hluas nkauj na has. Zam kev zam kev no ces ua yog me kwv zam tsis yees kev lauj, me kwv txawm mus ua ruam zig tsw plab kev lawm lauj. Ces twm los txog ces, twm los txog ces twm coob coob lauj. Ces twm muab nam me kwv tsum ces taub hau lawv taag lauj, taub hau lawv taag tshuav nam caj dab lab qos ploog li xwb lauj. Ces me kwv quaj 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 quaj, ces me kwv los txog tsev ces me kwv tsis mus ua si lauj. Me kwv tig loo rov los txog tsev ces me kwv txawm hais tij laug tas, tij laug, kuv twb hais koj tas koj nrog kuv mus tham hluas nkauj, koj tsis nrog kuv mus. Kuv mus txog tim kev, Suav cov twm coob coob los txog, Suav cov twm muab kuv taub hau tsum lawv taag saib koj yuav ua cas, tsam no kuv tsis zoo nkauj lawm, es koj puas yuav hlub kuv na tij laug? Tij laug tas, ne, kuv twb hais koj taag, kuv twb hais tas thaum twg tij laug mus ces me kwv li mus. Koj tsis noog hais li, koj tsis noog hais koj kwv mus, tsam no koj zoo li koj lawm yuav ua cas? Ces me kwv, kuv noog, kuv hais koj tsuas noog na. Me kwv tas, ua li mas tij laug, ua li ces koj tsis nrog kuv mus, kuv mus ntsib teeb meem tag npaum li no ces zag kuv tsis mus lawm, kuv noog koj hais, saib koj hais cas na tij laug. Tij laug txawm hais tas, me kwv, yog ua li ces ua no, kuv nrhav chaw dai deev na, es koj los dai kuv ob ceg os. No ces me kwv txawm tas, ua li tij laug no ces tij laug nrhav chaw dai deev lauj, me kwv mus dai loo tij laug ob ceg ces vas liv vas lais lauj. Ces nplawm sab ub sab no los tsis txawm hmoov los qhov twg li lauj. Ces me kwv txawm tas, Tij laug, koj kuv kuv dai ces kuv nyob ntawm no txhab txhwm xwb kuv tsis mus qhov twg li no ces me kwv txawm mus dai nkaus tij laug ob ceg lawm. Ces tij laug xav xav tij laug zoo saj hab, ces tij laug txawm tas, Me kwv, zaum no koj dai los kuv li no koj taub hau twb lawm taag li ko lawm, koj txawm nug nug has na, koj tsis nug has ces ntshe lwm hnub koj mus txug tiag twm yuav muab koj tsuj cov dab luv los kuv tsis nrog koj paub lawm os me kwv no. Me kwv tas, Ua li mas tij laug, yog ces hnub twg yog koj moog ces kuv li moog, hmo twg yog koj moog twg ces kuv li moog, ho yog koj nyob ces kuv nyob xwb os me kwv, tij laug no. Tij laug txawm has tas, Ua li mas me kwv no ces ob leeg txawm coj ua ib koom ua ib txuj sa lawm lauj. Ces yam khoom ko hab tus tij laug ko ces txawm koom ib txuj sa ces thaum ntawd ces tij laug moog ces me kwv nis sawv moog os. Tij laug nyob ces me kwv nyob tuaj tus dai qaum vag xwb lauj, nyob tuaj tus chim chim tsis luag li lauj. Thaum twg muaj mov noj tag nrho, tij laug sawv tsees moog ces me kwv luag qos ntxhi tsaa ntsha ua ntej xwb lauj. Ces moog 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 ua li ntawd ces moog kuj zoo sab hab, tiam sis mas noog hlo tij laug has rov qaab lug txug ces tij laug moog ces me kwv moog, tij laug nyob ces me kwv nyob. Ces dai hlo ob ceg ces tsis muaj teeb meem dab tsi rua me kwv hab tij laug li lawm, ces cav muaj kev zoo sab, muaj kev vam meej rua me kwv hab tij laug ces zoo sab tshaaj plawg lug ua lug ib lub neej rua huv lub qaab ntuj no, ces zoo sab tshaaj plawg li lawm. Ces noj qab nyob zoo na, kuv tus niam laus nws tham los xaus li no xwb. Nej lam noog, tsis ntev tom ntej no npaj siab tos kuv mam li rov tso npaij tshiab tuaj rau nej noog dua na. Nco ntsoov os, nias like nias share pub rau kuv thiab kuv tus niam laus wb os.